biasa dari dia lah asik olong rohana do tutu namang la dihita sa luhut na kahibason boy hamura urut di so nakatulang nami upung nami luhut natulang nami kau hamu madapat ton di tugunya laman nami yung di sisiala dina soho aka beremuna doho kohopumuna di salani raja nami takas do dipakilala hon nasa rohanami dikasih gudang nilas rohamuna di bokka muda ka hata pasu-pasu magikihon aka waraspir na pinasahak muna tuhami raja ni pamurong mo tonggo ni asa pirma tutupok di bahul-bahul matok pasalongan pirma tututor di hami dumobi ma anak nami doho parumen nami seluju-luju matutu aka pangamot raja nami tonggo hatani maulate dohonon nami hatani netutui asa arerang namar haltoma naniagatan nari rubian oras matutu hami raja ni pamurong muna nama jalo tugadda na matong di hamo sikat na mga leo di raja ni sa luhut na hula-hulaw namin luhut tulang namin so naholok kami di halujaw ni raja ito ako natulang namin upong namin pero hamo madapatok kami tuhutan namin yung di pasohot ni pahupumuna bere muno alani tulang upong doli raja namin nang rawaman niya kami marsogba tuhamo sa luhut na orang ni haka hula-hulaw namin molotong pe raja namin holotangan marsogba sa puluh jari-jari pasal pusadaw si majudu tunglas marohani rajai biha orang nami manobahamu raja nami gade mang baru gabe
ngoni raja nami di haro nami magdapat tok kamu sa luhut na hula-hula nami luhut na tulang nami wahaway non raja nami tungida binabuy terbaik kami mengadopok kamu sa luhut na raja di hula-hula nami dang na tuis nami dang na laliholi raja nami muro tumpi alaliholi palilingan langom na ilihan ang kapamparamuna pangurong no mula nito isto raja ni palies may tungod de raja ni minabutak pasatan so on hatani na do tuano raja na ni rohong nami asa si titik masih pago ng hurong la estiruma o tik susalia na butak pasatan na so soban ni hum nami so na pasopo uas ni raja kasi tuhat ta matatong na manggoya kapasupasunan di raja nami